Semuanya, jangan lupa di-like, comment, dan subscribe, dan dibunyikan juga loncengnya di YouTube Bali Terkini. Terima kasih. Oh. Makejang pada sayaga tangkil. Sampun minang pangubakti pun ring ajeng, Ratu. Waksi aji. Pangrek ulan ida. Pangrek ulan ida. Pangrek sungsang. Pangrek sungsang tangkil ipun. Asumuka. Sami ya, Ratu, sami dulu ya. Muga raja. Sawatekin beburon makejang masih lawaning sira tiang arah kamu. Dan purun ring linggih Palungguh Ratu sayuwakti. Tuladha matur sisian mémé. Nah, Nyai matur, Nyai matur. Nyang pantes kaya matur tu, Nyi, maluin tu. Manipun yang ingat-ingat gajah, ya terlambat tu ada wong suang gajah. Ini apa dah? Sisia we mara-mara sing kéngkén. Apa buin yén makejang watekin sarwa beburon. Nak mula telat tembén. Mungkin, mungkin ulun selak kok sami. Awak kau niki. Nanak, nanak, yan mangkana anté kakena, mangké sira ipun tu, wiparaya akenu wirasa lawaning anika. Adan kawiting itu, adan kawiting itu. Segera. Iya, iya, iya. Wali, wali. Ya. Siapa wani lawan si Liang Ratna kamu? Kuncina saka medal Palungguh Ratu. Nggih, sira. Om sembah ningga. Ngrana dadi lokasa. Ati sembahipun luak tiang-tiang Ratu. Pinaka tatakan bakti ring Palungguh Ratu. Ampura mungguing kawéntenanipun Ratu. Uri mangkana saturan sayumirya. Waksi atian-tian sing rubujara sira. Adia. Nanak angadeg oh ingat. Nah, suba kalugra sembah Nyai Nelo. Mulih kemo kayang yang sinembah. Wan Sajan parimanan dening sira Ki Kunto Kayangan. Né jani belang-belang tata pawedanan Ida Agung Indra. Mana wedana kawi? Enak. Angke barang. Dados semangat sing tuang jero duwene mangda kedap tangkil. Minab wenten pawecana sane rahat Ratu. Durus rikin mangda ipun pawulo. Nanging waksiati kategeh-tegehing sayung para sama ingandika. Inggih titiang Ratu. Mangke wakakane ganang karnanta maka kami. Apan yata lila, lila ri was sira Diah Ratna Kama. Dados matamba-tamba, ledang kayun Palungguh Ratu, tapi Apan ajiwi maka panugrahan sira tabe. Sira Sang Hyang Taya paweh panugrahan lawan. Palungguh Ratu sampun polih panugrahan, Ratu lintang mawisita, kencang pradnyan Ratu mangke. Ida Sang Hyang Taya ngicénin mémé panugrahan. Benang angwasangaken ikanang buana. Ngrangsuk ring wana puniki. Gumining idang mémé ngwasang. Sayuwakti Ratu. Sahananing lah eka pramana, dwi pramana, kalawaning tri pramana, makejang mémé ngwasang. Sami sampun pagamel antuk Iratu Ratu. Oh, panugrahan Ida Sang Hyang Taya tekén. Ida Sang Hyang Taya sané suéca renangan panuwun Ratu. Sahananing kawruhan liak desti teluk Tranjana masih lawan. Sami ten turut ring linggih Ratu. Sahananing trena treni gul jangkama bukina masih liwan lawan. Iya, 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 Ratu. Itu masih sawatekin beburon makejang. Né sisian mémé liu sawatekin beburon né masiwa masih tekén. Sami masiwa ring angan panuwun Ratu, pinaka urip ipun pinaka panjang. Tiwala. Iya, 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 Ratu. Iya. Ati anu di mangkana mengat singet sira. Ngiwi panugrahan Hyang Kemah Ketik. Kadéni aluk. Wiréh gumi né, sakisén gumi né kasuksrah pang mémé ning wasang. Kéwala adané sangsaya. Napi sané mahawinan? Sinah liu pada neksin drama. Sayuwakti ya Ratu, tan punyang seneng rengan panuwun Ratu. Né jani cening ajak makejang pang sayata. Jojo kanti barada nak bani ngentap. Jeki kemai, ke jagat Cemara Geseng né. Yén ada nak bani ngentap, ngenjek ke jagat Cemara Geseng né, dosan maka suba satu. Sayuwakti, napi malih dasar nebang kayu punika ngebang punyan-punyanan, tan pisan dados niki. Anak, watekin sisia bersama. Mangkene jani nyai makejang. Pang pada sayaga, lakar ngumit alas Cemara Geseng. Mula jani amongkén kebisan nyai né. Amongkén pelajaran suba banget tekén nyai. Jani hédéngan. Disukaridang nyai ngrangsukan kawisésan panugrahan nyai. Jaga kemit alas Cemara Geseng. Pang sing ada sangkaru bani lakar ngentap bumi Cemara Geseng. Nyai, belang kakak ke rumah utenan itu. Jani nyaga alas ini tiang, Nyai. Apa pepelajahan itu kita pangidang Nyai jani ngalana. Pada apa? Sakinun. Mani kéngkén Nyai sanggup, sing? Nah, pang kéto, ngiring punten purun tiwal ipun. Bareng Yayan itu nih, gelar kena amet di kanang lu bodoh. Mungkin kebisané jani bocah nak ini. Jani ini yang kebisané dadi apa Nyai bisa? Apa gén pepelajahan Nyai? Lan pada diganti-ganti. Mungsi sedera ganda mayuné ditu cihnan kebisan. Jani iring Gusti Nyai, buka sedera ganda mayu, ditu ida yang kebisan. Ya. Bareng, bareng ngadep bunga niku bangun. Ya, bangun, bangun, Nyai. Oke. Nanak, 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 yang makanan keberapa? Sira ramu yung. Ini sebuah neket di mandan di ancak-ancakan sedera ganda mayu, maka pertemuan ning sedera bebajangané jani edengan cihnan jani kebisan. Yén Nyai bisa nglarang kaweruhan desti. Teluh, terang jana, ajam-ajaman, anuju-nuju. Jani edengan cihnan tekén mémé kékén-kékén idang Nyai sambung terus. Nah, jalan laut, ajam-ajam lo, idang Nyai kékén Nyai. Awas, siswane nate di Tiang, Ratu. Melang, melang sangat cucuk Nyai ne melang lo. Sarana Nyai ne melang lo. Oh, gelis. Oh, gelis rekuning. Nyapang kéto, Dek. Ah, gelis rekuning. Pepareng paduang rangsuk. Sampun. Bareng ngerti. Suwada kani kena. Wada ken buta buti asta maha buta. Mai, mai, mai. Sigra, sigra. Wada kuwit ikan alas semara geseng. Beles ipun ngetas ratu maupun dados pemilik. Wah, pada mabirang sira bersama. Pada yatna, pada yatna kengani. Wah, ni ate-ate ngenyonyang sing muni, kono yo. Sami betul, Ipun. Nah, jangan nemu apa ini, Pak Bola, kene. Bola, ini lagi dia sambung ini. Mengenes, mengenes. Sigra-sigra pada ada lila-lila boy nganiku. Nah, jadi, jadi, gelang, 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 gelang. Walu-walu mangke meraki nganiku. Sampun bersama. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.